fils de Mars arrachaient les aiguilles de l'horloge pour les planter dans les chines du temps, pendant que les filles de Vénus, avec les mêmes aiguilles, le retricotaient patiemment. Tous, ils avaient aperçu le bonheur dans le fond d'une tasse ou au creux d'une main. Et tous se répétaient en leur cœur: il faut que le temps passe pour que vienne demain. Il faut que le temps passe et que vienne demain. Mais demain venait et revenait sans fin, ne portant en son sein que larmes et douleurs. Et certains se mettaient à croire que le bonheur devait être en arrière, dans les brumes d'hier. Or, les autres au milieu croyaient vivre au présent, parce qu'il faisait plus de bruit que l'horloge. Surtout ne pas penser, ni demain, ni hier, ici et maintenant, le bonheur sous nos pieds, entre nos quatre œillères. Alors, sur le fil du temps, je me suis arrêté, écoutant le cœur de Dieu qui battait les secondes. De l'agonie de l'une renaissait la seconde, si semblables entre elles qu'on pouvait les confondre, et je les voyais fondre comme flocons de neige sous les yeux du soleil. Je n'aurais pourtant pas pu glisser un atome entre les mailles serrées de ces heures fantômes. Avais-je donc besoin pour exister de cette stupide horloge qui mesurait ma vie? Le passé n'était plus, si le jamais était, et de ce présent mort où j'étais arrêté, je sentais bien que jamais, jamais, demain ne naîtrait. Hors du temps et hors de son complice, l'espace. Ni ailleurs, ni avant, ni ici, ni maintenant. Mon esprit l'avait enfin trouvé, au large de partout et de toujours. Mais mon cœur déchiré arpentait la plage qui borde l'océan d'amour dans lequel il devait se plonger, dans lequel il devait être.
s'oublier, redoutant que la mort ne fût plus profonde, de se perdre à jamais dans le ventre de l'onde, mais qui perdre enfin sa vie, son espoir. Le temps n'existait pas, plus la peine d'attendre, et l'espace non plus, nulle part où s'étendre. Je me rêvais moi-même dans un monde illusoire, entouré de fantômes aux millions de visages, et au loin m'appelait l'impossible rivage. Alors je restais là, épuisant mon courage, à rester suspendu au-dessus du néant, m'assommant de prières pour étouffer ma rage, me penchant au-dessus de l'abîme béant, séchant sous le soleil mes larmes, mes orages. Pauvre être gémissant dans la main d'un géant, attendant, attendant. Attendant patiemment que finisse